ekki missa af heimsmeistaramóti íslenska hestsins í Berlín í sumar. Örf á sæti eftir. Bókaðu ferðina þína á urmalutsin.is. And the second horse of the track, the black one here, the black standing ridden by Simone Coulson, is Abel Prosunoko. He is very nice and into the game of Kakasun. The mother is Santa Prosunoko, the other one is Abel And Abel Prosunoko, short time, is Jonasson. Enjoy the ride, ladies and gentlemen. Abel in the middle right now, and Kakasun in front of the audience. Can we get the end of the game of Kakasun? Sæll, Vignir. Sæll. Það hérna, hvernig að vera komin til Danmarkur að keppa? Þetta bara mjög skemmtilegt framtak. Já. Og bara mikið stemming og góð aðstæða. Mjög gaman að þessu, svona vetur. Þetta ekki svaka stemming að ríða úrslit? Jú, það mjög gaman þegar það sem ekki návegi í áhrendina. Já. Og þau eru duglegir að hvetja? Já, mjög. Svo lýsir þetta kannski sem þolaði ekki alveg að þetta bara hluta þessu. Já, já. Þetta búið að vera mjög gaman. Bragi frá Kópavogi, þetta góð klárnir þegar? Já, þetta bara frábærist fyrst mér. Mjög býr yfir alveg ótrúlega miklum hæfileikum fyrst mér. Maður sá á fetinu bara þegar hún komst inn, þá var hann helviti góður á fetinu. Já, en svo klikkaði það í eitt svolítið þegar ég var að ríða í Úslun, af því að það ekki var það eins og hratt. En það áttir að vera mjög gott heldur. Veist þú hratt? Já. Verkur í grúfi? En svo venjulega. En hérna, kraftur líka, þú varst með hann hérna í sýningu. Já. Stóðstu sýningu. Já. Komin í úrslit þar eða ekki? Jú. Já. Hvernig hérna, hann nú að verða aðeins gamall. Já, hann nú 18 metra gamall. En hann ekkert að dala? Nei, hann bara, þetta alveg ótrúlega skepna. Ég aldrei orðið vera hann. Hann Ég bara í léttu drimmi og mjög léttu og hann alltaf tilbúinn og bara Rækur. Já, líkalegt atferli og allt, þannig bara, þetta ótrúlega frískur hestur. Það alveg ekki að segja að honum að sé orðin 18 metri. Og já, ég get bara eitthvað líst hann bara frá. Þetta var erfitt fyrir hann inni, það var svolítið mikil, of mikil stemning fyrir hann. Já, hann hefur komist í gírin hann. Já. Búin að vera svo mjög laus og fítinn á æfingu og svo bara þegar lætin byrja áhorundum þá var heldur mitt mikil þrýstingur á okkur. Og kviknari gamla. Já. Og kannski aðeins og langt síðan hann tekið þátt í svona. Þannig að það var svolítið erfitt en hann skilaði sínu. Og hvað að vera að stefna með hann? Er bara að vera að leika sér? Já, mest bara að vera að leika sér og erfitt að hætta að halda svona hest í þjálfum. Já, ég trúi því. Og maður sér það bara á honum, hann vill gera eitthvað og það gefur manni svo mikið. Og ef stefnan bara vonandi að fá meira hreysum undir hann. Bara kynna, koma með hann fram á framfæri. Það nú bara þannig hérna að fólk þarf að sjá hestina til þess að nú. Það eiginlega alveg saman hvað eru búin að gera einhvern veginn áður. Það er öðru síðan. Já. Hvað er hérna búin að vera að fylgjast með? Er eitthvað svona sem að, ykkur hestakostur sem að, ykkur hestar sem að hafa gripið þig? Mér finnst nú bestu hestarnir í flestum, já, í löllum klossanum bara mjög góðu, sko. Já.
Það er rosalega lítil spenna í gangi, þetta er svona allt já. Svona Þetta er eiginlega allt klárt, ég meina Það má mikið út að breiða, sko Tígull var mjög góður, Oliver frábær og Nokki mjög góður standi Þetta var kannski áslitinn góð svona fannst með, svo kannski engin mjög, ekki mjög mikil breytt fannst Nei, þetta var svona, já, kannski ekki táar einhvernir, ekki með kannski það sem að maður byrja þetta saman með meistaradeildina heima En samt en toppar var, Já, bestu hestarnir það sem bara mjög góður, sko Oliver var náttúrulega bara alveg sér Það var alveg frábær. Það var gaman að sjá hann í úrslutum. Já. Það eru að slípa sig. Þetta er spennandi, dæmi. Þetta er spennandi. Já. Það er svona, það er fæðis ekki margir svona. Nei. Hérna, takk fyrir spjalli. Ok. Sömmulegs. Gaman að heyri þér og bara gangi þér vel. Sömmulegs, takk. Ok.